הירש גליק איז געווען א יונגער בחור און ער איז געווען ווייט ווייט פון פאמיליע פון מיין מוטער, ווייט ווייט, איך ווייס נישט, יעצט ער איז נישט געווען פון קיין זייער רייכע משפחה, און ער איז געווען 16 17 יאר האט מען געזוכט פאר אים ארבעט ער זאל ארבעטן, און דאן האט מיין מוטער זי איז געווען זייער א פערפעקט פון די זאכן, האט געזאגט מיר אים נעמען ער זאל ארבעטן ביי אונז. און הירש גליק איז געווארן א א כ'ווייס נישט ווי אויף אידיש זאגט מען פריקאזשיק, פריקאזשיק ווייסט וואס עס איז? יא? ס'איז א רוסיש פריקאזשיק ביי אונז אין געשעפט. איך האב געוואוסט אז ער שרייבט לידער. און אז אין זונטיק ווען ס'איז נישט געווען, מען האט נישט געטארט עפענען עפענען די געשעפטן, האבן זיך אלע די סוחרים און די די וואס זענען געארבעט דארטן אין די געשעפטן, פלעגן זיך אסאך זיי האבן געעפענט די געשעפטן, אבער ניט פון פון גאס נאר פון פון פלעצל לעבן גאס, און זיי האבן זיך דארטן געטראפן, געזעסן און מען האט געזונגען און מען האט אביסל געשריגן, גערעדט און דאס, און הירש גלאק געדענק איך ווי א קינד, ווי א יונגל, ער פלעגט שטיין צווישן די מענטשן און לערנען זיינע לידער. הירש גלעק איז האט האט איז געגאנג ער האט געווען אין די underground און ער איז אריינגעפאלן דעם ערשטן טאג ווען די דייטשן זענען אריין אין געטא, א גרופע פון די פון די underground איז געפאלן אין די צווישן די די גערמאנער און מען האט אים געשיקט אויף ארבעט אין עסטאניע. דארט ווייסט מען ניט גענוי וואס איז געשען, נאר ס'איז א סברא אז ער האט פרובירט ארויסגיין אין וואלד, אין די וועלדער פון עסטאניע, און מען ווייסט נישט גארנישט, מען האט קיין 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 כ'ווייס נישט וואס און ווען און ווער, נישט נאר ער, דארט איז געווען א גרופע, גאנצע גרופע.